Mine muinne nõge, seda raiska. Ja, et lamp on. Ma teise pole ka. Kaua see muda sees on olnud? Ei ole. Teeme ringe. Väga tihtal lukku. Lahti ei tule või? Ma ei tea. Tead maa kilt sellest jah. Seda kus ei ole selle auto kammu sõitnud. Ja sõidame. Poovi peal väikse tiiru, põtsi pärast sureb jälle välja. Ei näita ka selle? Ei. Seade on ka mingi suvel. Siis nagu jalad ei tohi meest. Võiks launchi ka. Ei
ikka tangi remont teha. Toimis, siis oli päris hea. Kõik rangiga taga istmärt sinine juhed klõps. Vähemalt launchi pakelt. Näe peal ka või? Neli põrk, neli rõtast pulk. Siia maa, nii britsi priska. Võtta ma aku üle pihta. Millega ta pihta saab? Aa. Ei ma saan tulla. Kõrra, kus tilgub. Pargi pära. Pära pargi. Ka põti veel tevise valla. Otsa. Jah. Fuh. Ma vaatan ka sellest vedeliku tasemest nagu.